Kazi sáb óiyo, hondilla bisar kar óiyo, hondilla córiyot buzor, hondilla mufti óiyo, añí añár zehénor mazé no aiyér sis yían. Ki fonná goijjó, ki mutala goijjó, ki bisar asar goror, yían añár zehénor mazé no aiyér. Há, albatta, córiyi elóm zodi no táke dóile, Kuran hádisor elóm no tákile, yían ór hotá. Tui nizor mon man decór kanun hísabe bar bar aijke bisar asar gore. Kintu córiyi bisar zibá asé, íba onora zetará bisarot boiccó gorí hoór, onorar ebarotottún, onorar siyar sobabottún, onora mosola mosail no buzó de hotá yían ebbere bele thekke hoór. Sodorottún gaib óiyore bar endilla 2 mac, 1.5 mac, 3 mac endilla endilla bar mikká somore guzare de. Híyanor ibá cúbar uore kiyas goríyore ki gorér? Córotor takaza gorér. Zibár haçe giyós híbaye héndilla ham no goré buli, tottú no loiyum, mutahodde añí tottú bibittú no loiyum, añí zar haçe giyós hétattú loiyum de. Ke maimai hoóde híbar kosomoró biccác nái, biyadobiró biccác nái, te añí tottú no loiyum, zar hátot giyós hétattú loiyum. Ete no goré hoilé te obiccó faribó. Te goijjé de to gile, te de to gile, Allahu alam. Te hosome hoódde, tui zodi ge, zar górot ge, hé góror manúic zodi ge, tollore obidon no goré buli, córiyotor hélafi amal no goré buli, héte zodi ge ki goré hoódde to gile, añí sorot ziyán takaza goijjó, híyan zodi pec gorí faredde to gile, añí tore mohór adai gorí félaiyum. En hoiyóre kazi ólor muúntu, fésala kar ólor muúntu mojlisor sámne juwab héndilla diyé. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá muhtaram báiye ekkán beci cúndor sual házir, jazahullahu taala khairan. Tái sualor húlasa óilde uggwá maiyafua nizor cámir hotá gom gorí no mane, bar kule cómo hára cámir ejazot sára 20 din, 22 din oinno góror mazé thaim hára, tóile zamaittún cúba fori giyé goi, yíanor mazé ektelaf óiye. Toi zamaiye de asé bouwore cúba goijjé, ze górot zos, e góror maincór loi honó tui kusalla, ku taalluk, hóraf taalluk no goródde yíanore añáre deman diya foribó. Ar baki añí tottú fusár no loiyum, ze manúic ze góror mazé zos, manúic íbattú fusár loi, íbar tazkiya loi erdas óibo de. Yíanor mazé ektelaf óiye, toi húlasa mosola óilde, maiyafuare dui theke cúna diyére biya goijjé, oddók diyé ar oddók baki táki giyé. Tóile ar oddók baki cúna ziyán asé, iín toré no diyum zetún foijjonto tor tazkiya, tor pakizagi, tor pakdamani zahér no. Yá yó tottú fusár no loiyum, ze górot zos, e góror malikottú fusár loiyum de. Yíanor mazé bisar asar óiye, tar baade asé ehón báiye buzíbolla saádde, mohóranar mutaallaka, halki mohórana iín diya foribó náki diya no foribó? Toi zamai hoódde ki mohórana no diyum, kiyamotor din diyum. Zetún foijjonto sofai no dos. Te mosola yíanor mutaallaka córiyi faisala keén óibo zanibálla saár añí onorar muúntu. Ar muhtarama sualor juwab. E mosola yíanor mazé awwalan, ehón kurbanir mutaallaka mosola mosail soler. Toi añára iín loiyóre beca beci confusion mazé así, sual ókkol beci ói giyé goi, ar baki din asé dui din fokot. Sualor juwab iín bekkín lama féla forer, thaimor uore, mousumor uore. Emotta maiyafuaindor zamila, maiyafuaindor hoijja, bou zamair dormiyanor mazé. Iín bosór ke bosór, mac ke mac furai zagói iín, eddine furai no fare. Te iínor mutallaka añára thaim fas goron. Ar dhákattún thaim loiyóre, yián das bilkúl naziba, mousume to kaza no gorer, e dóronor sual iba. Tar bade yó añár muhtarom iba beci hámdordi manúic bóli, nizor manúic bóli, ar dase iba beci confusion mazé foijjé de hotá yián buzá zar, perecanit foijjé de hotá yián buzá zar. Ziyánor duara onorár muúntu nái, tái sualor juwab dibolla házir. Baittá hotá. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Allaye zar zar hók taré di félaibolla Allaye order gorer. "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Zar hók taré do. Toiyib, ehón yián buzibar agottú añí ekkán boro afsus, sadaha afsus. E mosala yián loiyóre bizar házar óiye bóli hoór, hon kazi, hon dase mufti, hon moloi sábore dase bizar óiye bóli hoór. Báiyor ebar zoto hotá yián buzilam. Onora hondilla kazi sáb óiyo, hondilla bizarkar óiyo, hondilla córiyot buzor, hondilla mufti óiyo, añí añár zehenor mazé no aiyér ciz yián. Ki fonná goijjó, ki mutala goijjó, ki bizar házar goror, yián añár zehenor mazé no aiyér. Há, albatta, córiyi elóm zodi no táke dóile, Kuran hádisor elóm no tákile, yián ór hotá. Kintu nizor mon man decór kanun hísabe baáske bizar házar gore. Kintu córiyi bizar zibá asé, íba onora zetará bizarot boiccó bóli hoór, onorar ebar zottún, onorar siyar sobabottún, onora mosala mosail no buzó de hotá yián uore bele thekke hoór. Kiyá hoitó faron? Saiyó naraz no óiyo bái ókkol. Ín córiyi mosala de tolla tók hotá hoó fela foredde. Maiyafua góttu neeliyóre oinno zagar mazé thaim háçar. Yáni baittá hotát zamair ejazot sára góttu neeli zon goi. Toi zamair ejazot sára zodi maiyafuain góttu neelile maiyafuar íbar hókum ki? Onora córiyi Kuran hádis mutala goríyore, study goríyore, onorar knowledge or mazé ki aiyé? Uggwá maiyafua zamair góttun, zamair ejazot sára góttu neelon, baiti zaujiya hoó Arabir mazé. Íbar hókum ki? Foila sátor mazé, ek nombor marhala ular mazé, yián óilde ki maiyafua íbar mutalleka faisala. Córiyotor mazé hoódde ki, Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن." Lofzó naceza hoó de maiyafua íbare. Nacez mani zamair naforman maiyafua. Íbar hókum. Tóile endilla naceza zodi córiyotor mazé maiyafua íba thórile, íbar hókum ki? Córiyotor mazé honó maiyafua zodi zamair ejazot sára zamair góttu neille dóile maiyafua íbar uore, yáni maiyafualla zin nafakat asé, zamair uore zin nafaka wajib, íba sakit ói zaibo. Nafakar ebarat óilde, nafaka hare hoó, mosrufat hare hoó? Gór don, hána fina, hoor suwar, tinnán ciz. Hána fina, hoor suwar, gór don, sokon. In nosse koti dara sabit. E tinnán ciz maiyafuattú sakit ói zaibo goi. Mohor sakit no óibo. Onora bisar kariya, demak guraiyóre, akol guraiyóre zin hotá hoitó sar, córiyote hotá yián no hoibo. Hoile sátot maiyafua íba zette zamair góttu neeliyóre 10-20 din oinno zagar mazé thaim háçar. Maiyafua íbar hókum óilde ki maiyafua íba naceza. Naceza mani naforman. Naforman óile maiyafua íbar hókum óilde ki zamair uore ze nafakattin wajib in sakit ói zaibo. Mohor sakit no óibo. Wade? Nafakat murad, mosrufat mani hána fina, hoor suwar, gór don. E tinnán ciz sakit ói zaibo, maiyafuare diya no foribo. Yián córiyi faisala. Dusra point. Hotá gom gori héyal goriba. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا." Ayat wade Suratun Nisar. E ayat hísafe maiyafuare tuñí zedin biya goijjó, murubbi ókkole zedún mohorana daijjó doijjé, e mohorana zamair uore wajib. Óto wajib de yián kene buzilam? Sori ayat. "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Nihla mani wujuban. Hatmiyan o hatman. Mohórana íba zamair uore wajib. Zedún daijjó dóre, eri article, dui article, zendilla daijjó gore, tayin gore, sulhe ó, ettefak ó, edún mohórana bouwore don íba wajib. Hon toótte, zedún tuñí milmilaf goijjó. Zamaiye bouwólle zedin milmilaf óiye, edin zamair uore wajib mohórana di felon. Kamel mohór. Há, albatta maiyafuaye zodi maf gorí de, yián ór hotá. Fakuluhu haniyan mariyan. Zodi maf gorí no de dóile, kamel mohór zamair uore wajib, bouwore di fela foribo. Wa amma maiyafua zamair góttu neri zongói, zamair ejazot sára 10-20 din oinno góror mazé cómoi haçon, yiánor duara nofaka saket óde, mohór saket óde. Etolla ei kanuno buza foribo, córiyoto buza foribo. Hondilla kazi ókkole bóli bisar goijjé hoi de no fari, Allahu alam. Etolla córa córiyot hoó de oinno jinis, decór nezam hoó de oinno jinis. Córiyot hísafe mohór íba saket no óibo. Háilla binna kiyamotor din Allar hañsé diyum de. Tui etolla habil hontí óila, kiyamotor din Allar hañsé dór de. Allaye hoó de ki, tui zedin milmilaf óiye de, mohórana di fela foribo. Añáttu Allar hañsé keéngorí dór de. Há, albatta mohórana ziba asé, íba kazir dorbaror mazé maiyafuaye zodi kulasa, yáto faskh nekah, hotá gorí kéyal goijjó, talakor mazé tin surot, talake cor'i, kula, faskh nekah. Faskh nekah mazé kaziye zamair udda bouwor dormiyanor mazé ede nekah ziba asé, íbar mazé endilla hodin asbab asé, mohórore bák goronor, na bóle zamai eddok, bou eddok, en hoiyóre kazi ókkole faisala gore. Aksar bectar cótkara 95% mohórana bák no gore, bouwor mohórana bouwore di fele. Há, nofaka saket ói zaibo goi. Zodi na asé, za saf ói zaibo. Mohór hoó de cíci ba zedin milmilaf óiye edin wajib ói giyé. Há, albatta, kazi sábottu salahiyot asé, mohórore toksim goron otóba saket goron, zodi maiyafua endilla golot goijjé de óile. Ala hasbil kadi yián. Iín añára iín tui faisala din óiye. Mutamuti zedin milmilaf óiye edin mohór wajib ói giyé zamaittú, zamair uore, zamaittú hámaha mohórana di fela foribo. Há, albatta, góttu neri zagói de ejazot sára oinno zagat thaim haça de, yiánolla buli ene nofaka ziba ziba saket ói zaibo goi. Acá gorí eddur foijjonto añárar sualor juwab. Hada, wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.